Зенневальца Хасиригер Тердюстеголин Сулджер. Бусарига Мирка Алтасастах Олун Космана Ильджагальбит. Wieder sehr schön, wie die letzten Male auch. Отпуск был, каникул, он там сел бы царок под палагана, бо улхан там ныне кота, курсию, а хотя он интересен кота, он там ныне биля корекелим, экпинян хаманан биля. Эки констатал джиттар аммалухун историятын, культуратын, литературатын кыттабесистилер. Алтан нехлегар тақсан, алгыс ветераннар клубтара турорбут уран тарбақтақтар бұстапкаларын сәңәрі көрдділер. Этенне әмчет алгысчет Матриона Григориева балағаны ғарсылджан алгыс серігер томығар кытыннылар. Бұқұрдық алджиттар амма жана сәргеті хағас майгылағын, алджитымсағын, ураты жағырдағын, дәлейді көрін, сағын мақтайын бардылар. Тамара Вичугурова, Михаил Стинов, Саха телевидениеті, амма.